Günde 12 bin kez kafasını ağaca vuran ve beyni sarsılmayan bir kuş düşün. Doğanın en sert kafalı kuşu, ağaç kakan. Bu kuş, saniyede 20'den fazla darbe indirerek kafasını ağaca vurabilir. Peki, beyni neden sarsılmaz? Dilinin kemiği, beynini korumak için kafatasına sarılı bir kas görevi görür. Ayrıca, kafatası kemikleri, darbeyi emmek için süngerimsi bir yapıya sahiptir. Doğanın tasarladığı en etkili kafa koruma sistemi.